allá arriba. Oh, por Dios. La verdona. ¿La vida? Ya. Bienvenidos amigos a los que van llegando. Bienvenidos a la gruta y al túnel amigos. Vamos colocando las ollas en la cuerda amarilla. Vamos dejando las ollas, la gorra, el cubrebocas. Vamos dejando los pareos en la cuerda amarilla, por favor. El ingreso a la gruta y al túnel es únicamente con el short o traje de baño. Vamos dejando la gorra, amigos, las ollas. Dejando las ollas, señora. Vamos a buscar un espacio en la cuerda amarilla, por favor, señorita. Señora, cuerdas amarillas, señorita.